Muy buenas amigos, hoy os traigo la reseña de Helloween. Helloween nos trae el nuevo álbum de la banda, que abre un nuevo capítulo después de 35 años de una gloriosa carrera. Sus álbumes de los 80 eran clásicos e impresionaron porque eran muy diferentes de lo que había ahí fuera. Liderados por los agudos Kai Hansen, su debut en Walls of Jericho fue una carrera incesante de velocidad y ganchos irresistibles. Y Keeper of the Seven Keys Part 1 fue menos veloz, pero mucho más pulida y majestuosa, con la potencia vocal de un joven Michael Kiske. Cuando se anunció que ambos líderes, ausentes durante mucho tiempo, regresarían a Helloween para unirse al actual líder Andy Deris para un nuevo álbum, me sentí muy contenta. Más de 4 años han pasado desde que se anunciara una de las reuniones más celebradas dentro del mundo del heavy metal. Esta, como todos sabréis, supuso el esperado regreso a la banda del guitarrista y cantante Kai Hansen, cofundador de Helloween y padre del power metal, y el histórico vocalista Michael Kiske, con el que grabaron quizá dos de sus discos más emblemáticos, los atemporales Keeper of the Seven Keys Part 1 y Part 2. Después tuvimos la exitosa gira de reunión Punkies United World Tour, que nos dejó como testimonio el directo United Alive de 2019, aumentando con ello las ganas de escuchar nuevas canciones y comprobar de lo que serían capaces de ofrecernos esta renovada formación, ahora como septeto. Out of the Glory, el tema de apertura del álbum Out of the Glory, incluye una introducción algo cinematográfico a la que se engancha rápidamente toda la línea instrumental de la banda para desplegar un ritmo clásico de power metal alemán, dando pie a la entrada de Kiske. El tema Fear of the Fallen es de mis favoritas. Arranque tranquilo comandado por Andy Deris. Realmente nos encontramos ante un corte de speed metal rápido, cantable, rítmico, en el que pese al protagonismo de Deris y la base rítmica, el empaste con las aportaciones de Kiske es perfecto. Kiske suena genial y la música apesta a la era clásica de la banda, dinámico, épico y conmovedor como debería ser Europower. El coro es como un gran abrazo de un amigo fallecido desde hace mucho tiempo y no encontrarás más. Hansen y Deris se unen a la diversión en el camino. Funciona lo suficientemente bien como para que ni siquiera me preocupe la duración de más de 7 minutos de Fear of the Fallen. Best Time me recuerda a los temas antiguos de Helloween de los 80, sobre todo la voz de Kiske, que le hace destacar por encima de cualquiera. Mass Pollution da inicio con un bajo muy poderoso a cargo del maestro Markus Groskop. Esta canción es mucho más rock and roll heavy y está excelente, pues tener un disco lleno de pura melodía power metal llegaría a ser aburrido para cualquier fanático del metal. Lo que me encanta de esta canción es su coro, muy potente y enganchable. Luego tenemos Angels, que quizás es el elemento discordante en el álbum en una composición que mezcla sonidos antiguos, ciertos elementos progresivos, mucho bajo y muchos juegos de voces entre Kiske y Deris. No es mi tema preferido, pero es cierto que con las escuchas le he ido sacando el jugo al tema. Después de ese extraño impasse llega Rise Without Chains, en el que es imposible obviar ciertas similitudes con Eagle Fly Free. Indestructible es más como un tema de hard rock. Es una canción de la que no te podrás quitar de la cabeza fácilmente, ya que desde la primera escucha es muy pegadiza, por no decir el estribillo, que es una pasada. Robot King nos devuelve al speed metal en un tema muy divertido, musical y líricamente. El protagonista es sin duda Deris, pero está claro que el aporte de Kiske refuerza el tema de manera espectacular. Cyanide
está muy en la línea del tema anterior, pero se queda algo flojo, del que si hubiera que elegir uno, sería el escogido para considerarse de relleno. Down the Dumps arranca con sonidos sintetizados con toque oriental, para abrir a un tramo de teclados, riffs heavies y ritmo cañero. Casi un minuto y medio después, Kiske, Deris y Hansen alternan voces sobre distintos riffs que protagonizan la base principal del corte y que nos regala un juego de voces y guitarras para enmarcar. Orbit es simplemente una intro instrumental de un minuto que por sí sola no aporta gran cosa, pero si cabe hace más grande a lo que se nos viene encima. Ese tema se llama Skyfall. Ha sido el primer sencillo. La versión que podemos escuchar en el álbum nos regala más de 12 minutos de disfrute, con los 3 vocalistas alternando sus apariciones, cada músico dándolo todo en lo suyo y rozando la perfección como equipo. En resumen, tenemos un disco excelente de principio a fin que recorre las distintas etapas de Helloween. El único pero que le pondría sería no haber incluido una balada cantada a dúo entre Kiske y Deris, como lo hicieron con las interpretaciones en directo de Forever and One o A Tale That Wasn't Right, que tanto le gustó al público. Aún así, Pumpkins United Forever. Bueno amigos, espero que os haya gustado este vídeo. Saludos y hasta la próxima.